Bhog golle Buddho dhormo kothin, ogyan trishna pappo jodi suk golle no paribo Buddho dhormo. Obidya trishna pappo jodi suk gore, Buddho dhormo no paribo. Te sil paleyo patto noi ar. Ar bhog golle Buddho dhormo kothin. Te Bonobhante ekkene parette te, bhog no gorette te. Te mone mone sangotte, mui sorot oyong. Sidu bhog no goron, sidu sroddha hom. Te sangotte judi sroddha thedak, gyan thedo, mui sorot thilung. Sroddha nei, dibong guribi guriyo no diyon, te ene icchong idu. Hiltettot, bujoj? Ene ye Dombodar lungi. Dombodar lungi bekkun gorib. Goribe kichu di no paron. Mui bhog no gorong. Eyano mor suk oye. Te Dombodar lungi judi dhoni odak, judi dan di diyak, mui jotte ene bhog gorilung. Te Dombodar lungi gorib. Haje dan di no parong, bhog no, eyano mor suk. Meyoni dilung. Meyoni ulle uno bekkun gorib, di no paron, te bhog no gorong, seno suk. Tahole proshno ejette, te Changma, Borgua, Marma, igun gorib kene ai, Bonobhante te parette te. Igun jodi 80 koti, 90 koti, 40 koti dan di diya, sini hade no olun daro. E gorib oi jai, te parette tumi ki ho? Bonobhante tui parot kecchai, ami Changmagun gorib, ami Borgoguno gorib, dejo sorojokke Borgogun bekkun gorib. Ene bodrolok long pant pinne, chosma diya, kintu gorib. Bujoj? Te goribe ki dan di paribo? He? Te Buddho somoy moddhe dayok hobar 40 koti, 50 koti, 80 koti, sanja dhoni dayok elak. Te ukkuli tomattun age ni? Tahole Bonobhante kecche parette, tumi gorib, di no paror.